Allinllachu wawqi panikuna, imaynallan kachkankichik? Kunanqa kachkanchik Cora Cora llaqtapi, kay Santa Claraman richkanchik, quñi yakupi armakuq, chaypi tuytumusun quñi yakupi Santa Clara sutiyuq. Ari, chaypiña tupasun, allinllayá. Llaqtamanta Santa Claramanqa 6 kilometrosmi kachkan. Hayka pachapitaq chayasun? Carrowanqa 15 minutosllapim chayasun, chakiwantaq yaqa huk pacha patmanpi. Kay yakuqa hampi yakus, allinsi ima nanaykunapaq. Ichaqa maypitaq kachkan? Cora Coramanta Hasahawa llaqtaman wicharisun. Chaymanta Waqra mayuman uraykusunchik. Santa Claraman rina karqa chakillawanmi, kunantaq carrowanpas motowanpas rina kachkan. Imatataq tarisun kay Santa Clarapi? Quñi yakutam tarisun, chaypim kachkan quñi yaku, yaqa 40 ñiqinpi tuqyamuchkan hatun rumikunapa sikinmantapacha. Yaqaña chayaramunchikña. Kay kinraypim kachkan wayqu patapi Santa Clara quñi yaku. Chay yaku hamuchkan yaqa 60 ñiqinpi, ari. Maymantataq kay yaku hamun? Kay Pumawiri apumanta ninku runakuna. Ari, quñi quñi sumaq armakunapaq hinaspa kachkan hampi yaku, ari. Ichapas nanasunki tulluyki, makiyki, imaykipas, chaykunataqa kay yakupi hampikunki. Chayman risunchik, ari, hakuña. Ay, mamallay mama, achka achka runakuna kachkanku. Kay mayupa sutin ichapas Waqra mayu, hatun mayu, achka yakuyuq. Kaytaqa ruwarqanku runakuna armakunankupaq 1937 watapi, chaymantapacham kaypi quchacharqanku, ñawpaqtaqa manasá quchaqa karqanchu. Pachata taqsachkanku. Kunanqa quñi yakupiñam kachkanchik. Kaykamam runakuna hamunku, llapan aylluntin armakuq, hampikuq ima pukllakuqpas. Chayllam chay wawqi paniykuna huk kutikama. Allinllayá.